Правительство ҫуртӗнче наркотик саракансемпе кӗрешессине сӳтсе яврӗҫ. Ҫак синкерлӗх ытларах ҫамрӑксене ҫапса хуҫать. Наркӑмӑш серепине ҫакланасран сыхланмаллине вара аса илтерсех тӑмалла. Саккуна пӑсакансен тӗлӗшпе яваплӑх та ҫирӗп пулмалла. 300 яхӑн преступлени тӑрӑ шыв ҫине кӑларнӑ. 10 килограмма яхӑн пуҫа минретекен япаласем туртса илнӗ. Хӑрушлӑх ушкӑнӗнче шкул ачисемпе студентсем пулни кулянтарать. Ҫӑмӑллӑнах пуяс текенсем наркӑмӑша интернет уҫлӑхӗнче сутаҫҫӗ. Шурӑ вилӗм республикӑри районсене ҫитни вара пушшех кулянтарать. Лару-тӑрӑва лайӑхлатма профилактика ирттерни, ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарма тӑрӑшни ҫеҫ пулӑшать. Кун пирки чылай калаҫатпӑр, анчах та чан ҫапма вӑхӑт. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксен усал япаласемпе алхасма вӑхӑт пулмалла мар терӗ. Вӗсене спорта явӑҫтармалла, вӗрентӳ учрежденисенче кружоксем ытларах пулмалла. Кунта шкул ертӳлӗхӗ те, вӗрентекенсем те, ачасен ашшӗ-амӑшӗ те пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Наркотик серепине лекнисене таса пурнӑҫа тавӑрасси те кун йӗркинчи ыйту пулчӗ. Ку енӗпе Чӑваш Ен Правительстви ятарлӑ программӑсем хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.